matin d'hiver. La neige tombe en paix sur Paris qui sommeille. De sa robe d'hiver à minuit, ça fut blanc. Quand les villes surprises au grand jour se réveillent, fin clocher, dos marron, palais vieux, tout est blanc. Moins rudes sont les froids et la Seine charrie. D'énormes blocs de glace aux longs reflets vitreux. Éclaboussent d'argent l'arche du pont Marie, poursuivent leur voyage et se choquent entre eux. Les cloches qui tintaient à si grandes volées, pour fêter dignement les jours carillonnés, n'ont plus qu'un timbre mât et des notes voilées, comme si leurs battants étaient capitonnés. Les barques des chalands l'ont des quais rangés, de leur unique voile ont fermé l'éventail, et toutes dans la glace, en bon ordre figé, sont prises dans leur coque et jusqu'au gouvernail. En rebond le soleil sous deux ailes de flamme, un goéland du Havre ou de pont de mer vient comme un Saint-Esprit planer sur Notre-Dame. On reconnaît de loin le grand oiseau de mer. Ce fut par de joyeux éclairs matins de neige, où l'aurore allumait ses premiers feux pourprés, qu'autrefois les Normands, blond fils de la Norvège, dressaient la haute échelle à Saint-Germain-des-Prés.